Tadâ', guys. Ini di rumah kediaman joki Wak-Wak, guys. Nèka, Man. Kediaman rumah joki Wak-Wak. Ini, guys. Guys. Ini kegiatan, guys. Piala, guys. Sepedanya, guys. No. Èngghi, èngghi. Pak, nèka. Èngghi. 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 Sèra? Bano, motor. Bilâ buru? Buru. Bundul. Oh, sè ollè anyar kala ghi. Motor. Èngghi ollè anyar. Èngghi. Adi bagus, becek. Èngghi. Jhâ' dengan kènè' bundul. Mulai serat kerap kaya. Ki, mulai serat. Enga', Pak, enga' ka sampèyan. Bu ta' tao sih, è roma abit lambâ' jiyâ. Pak, sataon è roma jiyâ. Mau bina lagi? Waduh. Atè bhâi, mana tadi pasar. Halo. Sapi, sapi, nonton ah. Sapi, sapi. Wak-wak, sapi wak-wak. Hah? Bhâreng Doni. Bhâreng Doni, bhâreng Doni. Tulian. Sèra? Sapa polè? Sèra? Tolak to. Tolak. Aduh. Ngene, ngene, Kak. Nah, èngghi, èngghi, tore. Tore, tore, tore. Èngghi, tore. Tore nèka. Aduh. Tunggu tenang. Udah, anèka kurang sehat, ècapo'. Napa kora pirang, golok. Bâri', anu, nettak Palembang kora pas, nah, pèttong jiyân. Iya. Oh. Nèka, teppa' iyâ, anu, nèka. Teppa' tokang. Oh, embi. Rokok banyak, wah, ada lagi sana, rokok, rokok boleh. Ini ibu, anu, tapi nggak usah. Ini tadi, ibu. Usah pon. Usah, Rena, Rena. Usah, apa, apa. Iya, rokoknya kan pertama, anu, napa, karamel. Di rumah saudara Wawa, guys. Nang ka Imma? Ipul. Oh, oke. Ipul. Ya, Mas Imam. Rimax. Nèka oleh-oleh khusus ghâghâ Rimax. Ki, mon pemain asing keluar kabbhi, pemain asing keluar kabbhi. Kita onèng ghântèna kita ngikuti, kita ngikuti, kita ta' mau mengganggu manajemen. Malè, anu, malè napa? Malè nyarè ghâllu. Malè ta' dhâddhi ganggu supporter kok ini, kok itu, diam ghâllu. Ngghi, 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 ngghi. Aduh. Mon ènga' kelahiran taon sanapa nèka, Pak? Ghânèka taon nèng kaulâ kan, anèka ghi' buru arangka' ghâruwa tinggal kaulâ ka Jakarta. Kaulâ kan abit polana taon. Palèng-palèng pon anu nèka. Bisa bârâmma ghâruwa? Nongko' ghi. Ra-kèra taon? Ra-kèra bârâmpa anu, omorra Sabida, Bo? Kira-kira lèkoran, yo. Lèkoran. Ghi, lèkoran. Lèkoran nèka? Ghi, lèkoran. Oh, nyama aslina Sapi. Sapiuddin. Sapiuddin. Sèngghâ sè, anu, manggil Wak, Wak, manggil ta' ghi. Sapiuddin. 13, Don. 13 lebih Roma, Don. 2 taon è Roma, Don. Iya, teror. Mulai teror ini, Don. Torè, torè, kena kapitan. Ngghi, ngghi, ngghi. Torè, torè. Bâdâ lakon kènè' la. Oh, mulai ghi' teror. Teror di Roma, ngghi, 11 taon. Nono nè, bâdâ malolo, sataon itu ghi, lebbi. Ya, gitu, bâdâ neng bâru, kalèbun bâru. Ghi, Roma, sataon. Kèng kaloppaè tako' ka sampèyan. Boy, jâ, mon mungkin di bawah, boy, enggak lo. Mon dinna', Don, mon ta' andi' ongghâ, sèsa ongghâ, ngerap pèssè tola' ngerap. Cè' ongghâ ka laènna. Gila. Bâdâ ongghâ, seperti kan, andi' sèra juga, sèra moso tello kalèna. Apa? Apa, Pak? Tello kalèna, Kas. Aduh, aduh. Kan, sabâ', tarè. Kan, yo, bi, anu, sengko', kan. Pas ongghâ langsung, yo, lok. Gitu, Jo. Saya ini, Bapak, nah, mulai dari Kalimantan, berapa Kalimantan? Langsung ke Jakarta, Kas. Langsung ke Jakarta boleh. Cekka' ka sa' tello'. Si anona, anu, Ibu Mega, tè, ya? Iyâ, iyâ, oleh cekka'. Kaos tè agri Jakarta, ro, nyamper ka tè, ya? Masane Kalimantan, neng, Bu, bobo. Si sampit. Ki. Cuma sampit, anu, ki masana anu, ka sa'? Ki sebelum Kisru, sebelum, sebelum Ngghi, Kisru. Ngghi. Sebelum. Anu, engko', ro. Ngghi. Sebelum Kisru, Pak, 2000, Pak. Bâ iyâ, pokoknya sebelum Kisru, arèya, sekitar kelahiran la 80 ka budi. Mon iyâ, 82. Ngghi bisa, ngghi. Dekadhâ 80-an. Dhâddhi mon omor, palèng la kepala tello' la, mon omor. Kepala tello', iyâ, lèkoran towa, tapè mon ko' ngghi, asèran ngghi. Tello'. Kènè' ka lulus SD, ka sakola SD lulus kènè' ka. Di palanjut aja nak-anak pada ngghi. Ngghi. Buh, enga' merè. Iyâ, mon tola', nolak. Pas, waktu lagi kan, pas tello kalèna moso, adi paèdi, ghi. Ghi. Jadi ghulâ, sessa, langsung ngallè, ya, ta' bisa, kan. Ngghi, mon ta' anu. Waduh, ngallè, ya. Ka tajân, jhâ' kaulâ sè patoro' lakar kassa sè matoro' kaulâ. Ghi rowa tekanan trèna noro' sè pagghun sè kaulâ èpasopan kassa entar ka compo'na. Langsung la mangko, la paham. Pagghun jiyâ la. Bèlang, nggak ngerti. Belum ya, sebelum almarhum tak pada bagaimana baru. Jinnor, awal preman sana, itu apa kan jinnor ya? Nengngi anu, nengngi Gulbung kaisa. Iyâ. Iyâ, empen iki. Ini Gulbung. Èngghi, sebetulnya. Èngghi, èngghi, rowa sè abit kassa. Ki Roma baru, betul ngrapa Gulbung apa pendekar. Apa 2 taon ya, Roma? Èngghi. 2 taon. Lah, neng compo'na sampèyan? Iyâ, Roma, baru. Mulai oleh Roma kassa pesen sakè'. Tapè kaulâ èco-koco ghânèka, ta' èpadâpa' ka ghânèka obângnga. Èngghi. Èkala medhina kassa' obângnga. Jiasan lah, Mbak, kita hitungan jiasan, kudu. Ollè roma ko hadiana. Una sè ngaduwâ ka Mekasan, kaulâ ghibâ ghi pon para' sakè'an. Oke. Mak dhâddhi kanyepper saèna, dâ' ma'. Arwah. Nèko hadiana sabi' èkowa ka kaulâ. 29. 29. Iyâ, ambu tao anu, aduh. Roma. 28, 28, antara 28, 29. Nèka, nèka, pon. Jiasan. Nongko' sè tablai kassa'. Oke. Tablai sè tongko'. Di ghulâ betul gini, oh. Èngghi. Oh, almarhum. Èngghi. Nongko' sè tablai. Ghânèka jâ' pon rajâ pon nyadhunana jâ' pon eppa'na ghânèka. Bilâ iyâ, cong nyangsang ka paghâr, jâ'. Èngghi, sè kocèng nyono. Kocèng nyono, kan, èngghi. Kan kabupaten ngala' sapèna ghulâ, mellè sapèna ghulâ, jiasan. Ah, Baburi, sè Baburi sè anu, ya. Bo, torè, torè, èngghi, èngghi. Iya. Torè, torè. È 10 abit kèng ghânèka. Èngghi, è 10. Tapè tengnga nèko bhuru. Torè, di tengah. Èngghi, è 10, iyâ marèna, anu, Don. È 10, iyâ marèna libur, Pak, èngghi Mawardi, èngghi. Èngghi, èngghi, èngghi. Engko' èco-koco sè Mawardi. Arè Madinah, Don, menggendong. Mula mau Madinah, temu Sumenep. Waduh, abinè nèka, Pak. Kan bâdâ, kan Mawardi, oh, abinè, ya. Masa abinè ongghu bâjâng ko'? Mawardi. Mari makas. Ada iyâ dia. Mawardi, ya, men. Ya, apa abit itu? Neng lainnya ta' pernah abit, pas sampai 2 tahun. Itu orang masih tinggi-tinggi yang buka gua. Ipul, ya. Ipul, Lola. Siapa? Lah, anu. Harus yang bagi gua hari tambah tinggi-tinggi. Tapi kenangan ya, paling hidup gila, eh. Cak mak entara ka. Sè penting kenangannya kata apa nih, Kak, Bu? Cek. Kau udah nih, Kak, udah tahu pasal sompaan nih. Gua udah pernah ya terlepes ya, kan, ya. Mau nonton itu. Duh, kaya napa bisa jaringan ala ko TV, Bu, pokoknya. Kira sementara, biar apa sih punya. Tapi mak bâdâ ubutan ta' lettu aja mencering poli kan. Apun kaluar pun bâdâ. Eka jatuh neng bongkaran si bapakna wa' tanduk ka PC dia pun. Cuci nih, bisa sementara gitu, sementara. Pas sè pon jujur nèki, anu, sè bâto pèlèyan liburan, Don. Di Sarkawi, Don, Drek. Engko' èsarè, Don. Tato ko' tèdung è dinna', sotang perakan. Tèdung ta' samalem, èsarè kontola, èlèng-lèng, ngopi. Tèdung è dinna', ko' adâ' rèng tao. Tapè tako' rèng ajuwâlân, ngopi. Ngghi. Seru bhidhâna kantong. Sè Drek, Don. Ngghi, ngghi, Bu Drek. Èpangètek ka roma ma' dhâddhi tentara siksa polana lara-lara ghuna, Bu. Dhâddhi, bilâ dhâddhi kalèbun ta' kèra enga', ta' kèra enga'. Kabânnya'an, ampo. Lopot dâri cincina. Lopot. Torè, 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 torè. Gini, Kak, gini. Torè. Gini, panas, ya. Gini, Kak, anu, anu apa? Sampai dari zona apa gini, Kak? Di kan Ipul. Ipul, oh, ya, Ipul. Mungkin, maksudnya kanto udah ka Ipul. Mantap, mana lepas, mana sepakat ke timur. Oh, oke, oke. Bâri' entar ka anu pole, ka Blingi. Pas entar ka Gua Sapè. Ipul. Ipul. Oh, kanto, anu, kanto, bâri' ana bânnya' na'-kana' kanto. Bârâ'. Panongko' kira kanto kèna. Si panongko' orèng bârâ' kèra? Iyâ, iyâ. Orèng towana kèra? Kanto. Aduh. Sampè' ollè pa'-mateppa' anu nèka nèka. Èngghi, anèka ollèna nèka. Nèka pon pusat butolè nèka pon. Napa? Motor, motor, apa? Èngghi. Oh. Sini banyak. Iya. Oh, ada kunjung ada, bro. Wah, ini kok kota juga. Lu tinggal Jumat. Iyâ, kok kan entar sabbhân kok satengnga bulân, samènggu palèng sakejjhâ' kok, no. Ghi. Kok pa' arè, satengnga bulân pa' arè. Lesso sè ajâ, sè glenjer kok. Arè bânnya' ru-buru kok. Arè kan entar, ya. Cè', kan berarti ngabâri. Dhâddhi mon engko' dâteng, wah, bâdâ kerrap dâteng sèttong. Sèttong minggu kan ta' nèng, anu la, ta' nèng li-ghuli la. Ngabâri saarè. Kakon ka wara jhâlân desa. Ta' bisa. Oke, terima kasih ya sudah bergabung, guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe Facebook Dunia Saruki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.